Sayang kapinya sayang. Nah, nah, nah. Mak, mak, nah. Udah tambah pinter ini, tambah pinter ini, Pin. Udah salah dimakan, tapi jauh di sana.
Sip. Yes. Iya. Silakan. Mat. Silakan. Mau apa, Mat? Silakan. Hari ini lancar, Mat? Alhamdulillah lancar. Ini lanjut apa? Belum ini. Masih yang kemarin yang dilewati, ini yang kedua, ada 3. Yang pertama lolos, sekarang zona yang ketiga. Zona yang ketiga. Kedua. Dua. Tapi belum rontok. Nah, makanya dapat berapa meter tadi itu, sedikit aja. Rontok barang itu. Hah? Rontok. Rontok juga? Tetap rontok lah ya. Feeling kamu gimana, Mat? Lancar atau enggak? Kalau 2 meter boleh sih. Kalau udah turun ke 4 meter habis ada cerita. Padahal barang itu besar. Feeling kamu gitu. Tapi katanya yang 2 meter lagi nambah. Udah confirm. Ini yang zona kedua. Kan ada 3 yang kemarin diskip yang karena keras sekali ya. Yang satu udah lewat. Sekarang Putih yang kedua. On the way udah membuat. Baru tadi siang loh. Belum yang 4 meter. Itu schedule berapa hari, Mas? Udah lebih dari schedule-nya. Udah lebih dari schedule-nya. Tambah uang kan, Mas? Kamu udah berapa bulan, Pak? Udah sih, 3 bulan. 3. Lumayan. Ketika, Mas. Ini free sih. Ya free itu, Free yang ini ya. free.
Assalamualaikum Mas. Assalamualaikum Mas. Masih. How are you? Pain. Mana makanan beliau Mas? Sorry. Iki apa jenenge Mas? Mana? Itu tuskan salmon. Oh, salmon ya? Oh, ya. Salmon itu apa Mas? Ya, ini salman lah. Salman le. Itu apa iki? Babi. Hah? Iya, sih. Oh, simpen kono ya. Hah? Kono. Oh, kalau ini sudah ada sausnya ya Mas ini. Itu pasangannya sama ini, Apa? anu pasta. Mana? Iya. Ini Cipuk number 1 di ACPL. Gara-gara dia nih loh. Dia menyiksa saya jadi berat saya tambah. Nih orangnya nih. Ini orangnya ini. Makanya nambah bapak terus ya. Ya jangan banyak-banyak. Ini gimana newsnya? Apa? Hari ini. Masih lama kan aja itu. Hah? Masih lama. Jelas masih lama. Ya insya Allah. Karena berarti lebaran kita terlalu gitu maksudnya. Oh, ini mungkin berapa hari lagi lah kan ke sini Mas. Itu maksudnya feeling sampan gimana? Maksudnya? Ya lama aja. Lah itu Kapan feeling. kamu datang Mas? Pesan informasi dari Selatan ya. Di mana datangnya? Ya di sini. Emang di mana? Siap Mas, ya Mas. Yuk silakan. Ush. Yang barunya. Habis kan? Habis stoknya udah. Stoknya habis, jadinya bikin. Habis. Tapi gimana lancar hari ini? Dilompatin berapa kali? Rasanya dapat dilompatin 2 kali. Dapat paling ada 25 meter. Dilompatin. Dilompatinnya sekitar 40 meter, dapatnya 25 meter.
Berarti masih bersih kekeh. Masih bersih kekeh 4 meter. Ya kalau nggak bisa gimana? Sementara Sementara masih kekeh.